Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Норуот историятын кини сүүһүнэн үйэлэр тухары олорбут олоҕун-дьаһаҕын уратытын барытын сиһилии чинчийэн үөрэтэр дьон ахсаана элбэҕэ суох. Бу олус сындҕаҕаннаах, уустук, ыарахан үлэ буоларын биһиги билэбит. Ол да буоллар, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр төрөөбүт дойдутун историятын хомуйар дьон баар буолан, биһиги син билэн эрдэхпит. Биир оннук сиһилии саха олоҕун майгытын, сиэрин, туомун бары өттүнэн киэҥник хомуйбут уонна тиспит киһинэн биллиилээх кыраайы үөрэтээччи, саха фольклорун хомуйааччы, этнограф Андрей Андреевич Саввин буолар. Кини быйыл төрөөбүтэ 125 сылын туолла. Онон күндү доҕоттор биһиги студиябытыгар ыалдьыттар кэллилэр. Кинилэри кытта мин билиһиннэрэбин. Мария Егоровна Филиппова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, учуутал кыраайы үөрэтээччи. Дьоллоох дьоро күнүнэн. Афанасий Афанасьевич Захаров, Чурапчы улууһун депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, үйэтитии Андрей Андреевич Саввин 125 сыллаах үбүлүөйүн хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ, журналистика салаатыгар Афанасий Ларионов аатынан бириэмийэ лауреата, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна. Здравствуйте. Юрий Семенович Толстоухов, Андрей Андреевич Савин аатынан Чурапчытааҕы история уонна этнография мусуойун дириэктэрэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Үтүө күнүнэн. Ирина Саввична Соловьева, Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчытай гимназия билимҥэ уонна инновационнай үлэҕэ директорын солбуйааччы, омук тылын учуутала, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай наука кандидата. Үтүө күнүнэн. Саха Республикатын гуманитарнай Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын чинчийэр институтун археология уонна этнография салаатын старшай научнай үлэһитэ Валерий Егорович Васильев. Андрей Андреевич дьикти олохтоох уонна наһаа баай нэһилиэстибэннэ хаалларбыт краевед, этнограф, историк бары өттүнэн бары хайысхаларга барытыгар бу саха норуотун историятын тиһэргэ уонна бу халгыы кэлэр, кэлэр көлүөнэҕэ хаалларарга кыһаллан туран олоҕун анаабыт киһи туһунан кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ. Ол курдук, аан бастаан биллэн турар эһиги күндү доҕоттор Андрей Андреевич хантан хааннаах киһиний бу кини ханна төрөөбүтэй? Бастатан туран, Лена Петровна, мин махтаныахпын баҕарабын передача хаҕаламмытынан. Бу Андрей Андреевич Савин кырдьык быйыл юбилейдаах сыла 125 сааһа туолар. Онтон бу биһиги хахалар маннык хахалыы аһаҕастык кэпсэтэр телевидениелаахпыт, бэчээттээхпит, онтон бу көрдөрөр иһитиннэр эйгэлээхпит наһаа үчүгэй. Холобура, ити биһиги эмиэ биир улахан ситиһиибит норуот быһыытынан олох аһаҕастык аттаха дьолбут диэн этиэххэ наада. Оннук курдук эмиэ бу дьэ бу биһиги биир дойдулаахпыт Андрей Андреевич Саввин кини олоҕо, кини үлэлээбит үлэтэ, кини хаалларбыт нэһилиэстибэтэ эмиэ бу биһиги норуот быһыытынан хайдыыбытыгар эмиэ бэйэтэ чиҥ акылаат, бөҕө тирэх буолан сылдьар диэн хайаан да бэлиэтиэхпитин наада. Та кини Чурапчы улууһугар Болтоҕо нэһилиэгэр Бэттиэмэлээх диэн эмиэ биир кэрэ мааны алааска күн сирин көрбүтэ. Бу Хаабыннар диэн аҕа уус балачча ситиһиилээх дьоннор. Биһиги бу 125 сылынан улууска хамыһыйа тэрийбиппит. Уонна оттон республикаҕа культура министрин министерствотигэр министр председателлээх Юрий Степанович Куприянов председателлээх эмиэ хамыһыйа тэриллэн турар. Онон дьигинэн наһаа үчүгэй былаан ылыммыппыт. Бу Андрей Андреевич Саввин үлэтин дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдии, чуолаан ыччакка тириэрдиэхтээх буоллахпыт. Ол онно дьэ биһиги араас конференциялары, төгүрүк остуоллары, ити Бүлүү бөлөх оройуоннарга делегациянан тиийэн дьэ бу музейдарга сылдьыы курдук былааннаабыппыт гынан мантан дьэ бу бэйэҕит билэҕит пандемия хааччахтара биһиэхэ улаханнык мэһэйдээтилэр. Ол да буоллар биһиги тон бэйэбит улууспут иһигэр төгүрүк остуоллары уонна быһа биэриилэри тэрийдибит. Ону таһынан бу биһиги гуманитарнай институт халалтатын кытта, гуманитарный институт сотрудниктарын кытта, научнай үлэһиттэрин кытта биир сүбэнэн бу кини биир кинигэтин төбүлэтин кинигэ быһыытынан таһаарарга былааннааммыт үлэни ыытан эрэбит. Онкубут оттон бу сыл бүтүөр дылы бар этэҥҥэ буоллаҕына күн сирин көрүө диэн эрэнэбит. Бу гончарное дело Якутоп диэн. Бу сүрдээх үөрэтиллибэтэх, үрдээх чинчийиллибэтэх эйгэ ыһытар эбит. Онуттан бу институт учуонайдара наһаа үчүгэйдик дьэ ырытан, оцифровкалаан, бу аныгылыы таһымҥа таһааран бу архивнай материаллары дьэ күн сиригэр көрдөрөн дьоҥҥо эһэргэҕэ тархатыахтаахпыт, таһаарыахтаахпыт диэн. Оттон биһиги хайаан да бүгүн бэлиэтээн этиэхтээхпит. Бу Андрей Андреевич Саввин үлэлэрэ наһаа элбэхтэр. Бу араас хайысха. Араас хайысха барытыгар бааллар. Онон бу бэйэтин кэмигэр Розалия Иннокентьевна Бравина хуруйан турар. Хас үлэлэригэр бар. Бу Андрей Андреевич Саввин наһаа элбэх үлэни оҥорбутан бэйэтэ успейдаан систиэмэлээбэтэхти. Онно основной туга бу хахалар хантан кэлбиппитигэр кини оннон аабы ол онно кини туох бу оннук ыйытыкка эппиэт эппиэт биэриэхтээх. Онутун бэйэтэ олоҕо кылгас буолан хатан хайаабакка хаалбыт онтон бэйэҕит билэҕит репрессия наһаа туохтара наһаа мэһэйдээбиттэр гынан бэйэтин кэмигэр үтэ хайаабакка тахсыбакка хаалбыт. Ону биһи билэрбитинэн билигин бу институт архивыгар 500-тэн тахса бэчээтинэй лиис рукопистар, уруһуйдар, бэлиэтээһиннэр кыталлар. Хомойуох иһин, дьыл хонук ааһан иһэр, былыргы кумааҕы хаачыстыбата мөлтөх, харандааһынан суруйуу инньэ гынан дьэ сүтэр кутталлаахтар. Онон билигин бу институт үлэһиттэрин наһаа үчүгэйдик ити биир-биир таһааран хайаан иһэллэр. Олору быйыл гончарное делоны оҥоруохпут, эһиил эмиэ атыҥҥа киирэн иһиэхпит. Бэйэтэ холобура итинник былааннаахпыт. Онон институт гуманитарных исследований халалтата олору өйүүр. Тонна биһиги бииргэ түмсэн үлэлиэхпитин эрэ наада курдук. Мин негативлээхпин уонна оттон уопсайынан Андрей Андреевич Саввин үлэлтиин, олоҕун ырытарга үрдээх киэҥ эйгэ наада бүгүҥҥү передачаттан киниэхэ бу биһиги дьоммутугар сэргэбитигэр тириэрдиэхтээх буоллахпыт дии. Оннук оннооҕор мин бу биһи көлүөнэ кинини олох үчүгэйдик билэбит диэн хайдах даҕаны этэр кыаҕым суох. Мин санаабар бу билигин даҕаны көрөөччүлэр көрөн олорон кыдьык даҕаны маннык бу чинчийээччи баар эбит дуу диэннэр толкуйдаан эрдэхтэрэ буолуо. Ону Мария Егоровна эн өссө эбэн этиэххин баҕарабын. Кини бу Чурапчы улууһугар Боотурускай улууһа буоллаччыларга төрөөн-үөскээн дьэ чахчы даҕаны сүрдээх үөрэхтээх киһи эбит. Аан бастаан ол төрүөҕүттэн кини олох үөрэххэ хайаан да үөрэниэм, үөрэх ылыам диэн ылсыбыт эбит дии. Кини төрөппүттэрэ дьонноро сэниэ дьоннор эбит. Уонна буоллаҕына оччотооҕу кэмҥэ Чурапчыга элбэх полициянай олоро сылдьыбыта, оскуола да баара. Ол гынан баран дьонноро буоллаҕына кинини полициянайдарга үөрэттэрбиттэр. Сыценко диэн, Ежов диэн дьоннор үөрэтэ сылдьыбыттара. Ону таһынан оттон Андреев диэн эмиэ Сунтаартан төрүттээх киһини үөрэтэ сылдьыбыт. Тоҕо эрэ оннук чааһынай оскуолаҕа үөрэттэрбиттэр. Оннуттан үөрэххэ кини наһаа бэйэтэ тардыһыылаах эбит. Холобур буолан Риани училище үөрэнэ сылдьан били суд жыл буолан кыайан дьону төлөбүрүн кыайан уйбат буоланнар тахсан дьиэтигэр олорор. Кини дьоно хаабыннар үрдээх бэйэлэри сэниэ ыаллар эбит. Уонна хас даҕаны элбэх оҕолордоохтор, аҕыс оҕолоохтор, икки уол уонна алта кыыс. Оннук буоллаҕына кинилэр бэйэлэрэ били оччотооҕу Чурапчыга элбэх полиция олорор эбит, элбэх үөрэ оскуола да баар эбит. Ол гынан баран буоллаҕына кини дьонноро тоҕо эрэ устун оскуола биэрбэтэхтэр, чааһынай бэйэлэрэ үөрэттэрбиттэр. Инньэ кини Саценко, Ежов уонна Андреев диэн дьоннорго дьиэтигэр олорон үөрэммит. Уонна олоҕу Олох үөрэххэ бэйэтэ наһаа сыстаҕас, наһаа эрдэттэн хайдах эрэ билии-көрүүгэ тардыһыыта наһаа күүстээх буолан, аха, кини үөрэҕи үрдээх ылымтыа эбит. Уонна оттон кэнники реальный училищеҕа киирэн үөрэнэр, ол сылдьан буоллаҕына били дьон хут дьыл буолар. Инньэ гынан кыайан кини дьоно төлөбүрүн кыайан уйбат буолан тахсар. Уонна ол тахан баран тугу да үлэлээбэт, хаһаайыстыба айан кыһаммат, олох түүннэри-күнүстэри оччотооҕу баар полицейнайдартан, оти ким Прокопий Нестеров, Сокольниковтан уларсан наар кинигэ ааҕан таххар эбит. Дьэ ол курдук кинигэ билиигэ умсугуйан, дьулуһан туран. Бэйэтин бэйэтэ үөрэтэн, бэйэтин бэйэтэ олох умсугутан угурдук бу улахан киһи личность буолан, энтузиаст буолан тахсыбыт сөптө. Кинини оттон бу урукку дьоннор ахталларынан олох тыыннаах хаама сылдьар энциклопедия дииллэр эбит. Ол курдук оннук курдук киэҥ бай буолла дии. Да, ол курдук кини туох бар сахаҕа сыһыаннааҕы барытын дьон этэргэ дэрэ ааттан бүгүн яаҕа дылы диэбиккэ дэрэ туох ааттаан барытын сиһили үөрэппит киһи буолар. Уонна ол үөрэтэн чинчийэн барытын сурукка тиһэн сүрдээх элбэҕи бэйэтин кэмигэр үлэлээбитэ, то хомойуох иһин бэйэтин тыыннааҕар кымыс эрэ туһунан статьята бэчээккэ тахсыбыта. Уонна 2005 сыллаахха ити «Пищи якутов до развития земледелия» диэн историческай этнографическай чинчийиилэрин түмүгүнэн тахсыбыт кинигэтэ буолар. Оннуттан бу, бу 120 сылын туолуутугар икки кинигэ тахан турар. Семен Андреевич Попов Тумат таһаарбыта. Үчүгэйкээн кинигэни уонна бу биһигиттэн музейбит эмиэ саха төрүт өйүн-санаатын чинчийээччи Андрей Андреевич Савин диэн бу курдук эмиэ музей сотрудниктарын тахсыбыт кинигэ баар. Инньэ гынан оттон син кыра да буоллар итинник ыстатыйалар, игин научнай туохтар биллэн турар бааллар. Онтон кини учуонайдар учуонайдара диэн сөптө. Ол иһин буолан бу манна бу кинигэни мин учуонай диэн ааттаабытым, ону үгүс дьоннор үчүгэйдик өйдөөбөттөр буолаа. Кини туох учуонайа диэн миитэ ыйыталлар. Онто кини учуонайдар учуонайдара, ол учуонай билиилээх киһитэ диэн Бары хайысха барытыгар буоллаа дии. Биһиги Андрей Андреевич туһунан билиэхпитин наһаа баарабыт ол курдук кини араас хайысха холобур ити гончарнай туох дьыала туһунан бу иһити оҥоруу туһунан хөп аны туран кымыһы хайдах оҥороллорун туһунан ити хайысхаҕа кини үлэлэрдээх ону таһынан өссө да элбэх үгүс арыйыылардаах Андрей Андреевич аймаа кэлэн олорор биһиэхэ студияҕа Ирина Саввична киниттэн ыйытыахпын баҕарабын дьэ бу Андрей Андреевич туох аймахтаах киһи этэй эн олох чугас аймаҕа буоларын быһыытынан дьону сырдатыр Андрей Андреевич Савиҥҥа мин сиэн балта буолабын. Кини мин эбэбин кытта бииргэ төрөөбүт киһи буолар. Онон мин иккис көлүөнэ аймах ууһа буолар буоллаам дии. Бу Андрей Андреевич Савин аҕата Чочоолоп диэн аатынан биллэр эбит. Кини төрүттэрин ууһунан. Бэйэтэ буолаана Андрей Данилович Савин диэн. Кэргэнэ буоллаҕына итимин хос эһэм буолар буоллаа дии. Аха кэргэнэ Дарья Кан диэн Дарья Михайловна Малышева диэн эбит сөп. Кинилэр буоллаҕына аҕыс бииргэ төрөөбүттэр. Бастакылара уол, икки уоллаахтар, уонна хаамай кыралара бу Андрей Андреевич Савин кыра уол, иккис уол, уонна алта кыыс. Бастакы уолтан Афанасий Андреевичтан үс оҕо төрүүр. Бу үс оҕонуттан республикаҕа иккитин, холобур республика бэт киһи диэн суоҕа буола диэн этэбин, потому что кини бастакы оҕото Степан Афанасьевич Савин, үгэһит, саха биллиилээх суруйааччыта Күн Дьирибинэ диэн. Аха, иккис уола буоллаҕына Виктор Афанасьевич Савин, кини саха астыр үтүөлээх артыыһа. Аха, Саха театрыгар өр сылларга үлэлээбитэ, уонна үрдээх улахан пьесаларга, драмаларга, онно ити кыһыл ойуҥҥа оонньообута. Ону өйдүүбүн сөп. Аха, онтон кыыһа буоллаҕына Мария Афанасьевна диэн, биһи кинини Аайа диэн ааттыыр этибит. Кини буоллаҕына Дьон дьаҕалы кэргэнэ. Гаврил Макаров. Суруйааччы. Суруйааччы. Аха. Так, иккис кыыһа буоллаҕына Евдокия. Бу кини Николай Петрович Борисовтыын кэргэн ни буолаллар. Мантан буоллаҕына икки оҕо төрүүр. Онтон манна чуолаан этэр буоллахха Акулина Николаевна Борисова, Платон Алексеевич Ойунскай кэргэнэ буолар буолла дии. Аха, киниттэн буоллаҕына үс кыыс, аха, Мария, так, Саргылана, Сардана Платоновна уонна ити кэнники тыаһыттан уола Николай Николаевич Павлов. Билигин Николай Николаевич Павлов баар. Так, онтон бу Евдокияттан Дмитрий диэн эмиэ Ласкай диэн аатынан биллэр, эмиэ оттон үрдээх туох киэҥ аймахтар билигин эмиэ Чурапчы тэнийэн олороллор, үрдээх элбэх оҕолордоохтор. Аха, үксүлэрэ манныттан учительская династия диэн этиэххэ наада. Онтон үһүс оҕолоро Пелагея Попова диэн кыыс эбит, киниттэн буоллаҕына Анисия Савина уонна Иван Савин диэн икки оҕо төрүүр. Бу кинилэр оҕолор эмиэ бааллар, Болтоҥонон, Чурапчынан эмиэ элбэхтэр. Так, онтон кэлэр Матрена Соловьева диэн тиэтэйбэттэргэ кийиит буолар эбит. Мантан буолаана оҕо хаалбатах диэн билиэтэн этэллэр. Так, дальше бэһис оҕо Анастасия Соловьева, Стопанкалар кийииттэрэ диэн манна буоллаҕына икки уол оҕолонор эбит. Бу оҕолор буоллаҕына Сэрии толоонугар бараннар өлөннөр эргиллибэттэр дойдуларыгар. Так, дальше кэлэр Мария Наумова диэн алтыс оҕо кинини болааны массыыналаах Мария, Мария диэн норуокка ааттыыллар эбит. Тоҕо диэтэргин кини болааны аан бастаан истэнэр массыыналаах эбит. Ол иһин массыыналаах Мария диэн ааттаабыттар. Киниттэн уолана икки оҕо төрүүр Семен Наумов уонна Елена Дьячковская. Аха. Бу Елена Дьячковская биһиэхэ постоянно сылдьар этэ. Аха, Өлөөнө диэн биһи ааттыыр этибит. Кинилэр оҕолоро эмиэ бу Титарынан, Аханамынан, куоратынан тарҕанан олороллор. Биһиги билсэбит бары. Так, онтон кэлэр Дарья диэн буоллаҕына мин эбэм. Аха. Мин эбэбиттэн түөрт оҕо төрүүр. Мин аҕам, аха, биир уол уонна үс кыыс. Аха. Кинилэр оттон оҕолор эмиэ бары баарбыт. Так, онтон кэлэр Андрей Андреевич Савин. Аха. Андрей Андреевич Савин буоллаҕына түттэ оҕоломуттартан биир оҕо хаалар дибэт да. Аха, Макарий диэн уол хаалар. Ону мин оттон бу Андрей Андреевич Савин туһунан мин кэнники биллэҕим дии. Урут олох билбэт этим буоллаа дии. 100 сааһын ылалларыгар онно ыҥыра сылдьыбыттар, онно сылдьыбытым. Онтон бу 110 сааһын билиэтииллэриттэн ылата маннык ылсаммын бу музейдары кытта, аха, бу краеведтар кытта чугастык үлэлиибин. Онон элбэх тэрээһиннэргэ сылдьыбытым. Аха, эбэм балана Макарий диэн наһаа элбэхтэ этэр маннык кэпсиир этэ уонна ытыыр игин этэ. Ону мин Макарий диэн кини оҕото дии саныыр этим. Онтон оказывается бу Андрей Андреевич Савин төрөппүт уола эбит. Уола эбит. Онтон бу кини төрүччүтүн биһи баллаана бу кэнники олох оҥорон олоробут. Бу тоҕуһун сыллардаха тахсыбыта. Бу төрүччү буоллаҕына биһиэхэ бу Сардана Платоновна Аюнская аҕам сырдык аата диэн кинигэтигэр үчүгэй баайдык сиһилии суруйан бу норуокка тиһэн хаалларбыт Чочоолоптор аймахтарын туһунан, Андрей Андреевич Савин туһунан, мин эбэм туһунан, бэһи аймахтарбыт туһунан манна наһаа үчүгэйдик ахтыбыта баар. Уонна бу Сардана Платоновна эмиэ бэйэтэ системалаан бу төрүччүнү хаалларан биһигиттэн бу күн бүгүн кэлэн бу кэпсии олордохпут дии билэн олоробут. Оннук курдук онон буттан аҕыс бирги төрөөбүттэртэн барытаттан үчүгэй баҕайы оҕолор, билиилээх дьоннор, үлэһиттэр. Аха, онтон биһиги бэйэбит группалаахпыт, билсэбит. Аха, күн бүгүн оттон бу кинилэр оҕолоро үксүлэр оттон кырдьаҕастар буоллаа дии. Мин буоллаҕына оттон бу орто хаастаахтара диэн буолабын диэ. Буоламмын манна кэлэн олоробун быһалаах. Ирина Савишнаyan итиннэ хартыска бөҕө албыккын дии де. Ити хартыскаларгыттан кэпсээрэ. Бу хаартыскалар буоллаҕына, бу манна тон музейга мин бу бэйэм семейнай архивпыттан эбэм эбэм аҕыттан хаалбыт хаарыскалартан биэртэлээбитим. Онуттан чөбөтүк бэйэлэрэ сканердааннар, иҥиннээннэр стендаҕа ин киллэрэн, печатка ин киллэрэн олороллор. Онуттан бу бэҕэһээ эбэм эмиэ альбомнарбыттан көрөммүн былаана бу ким Макарий хаартыска дэһэр. Бу уолун хаартыската бу Макарий буоллаҕына, бу кимниин түспүтэ биллибэт. Онуттан баар маны көрөөччүлэр Баҕар билэр киһигитин көрбүт буоллаххытына, аха кыдьык хайыаххытын сөп, билсиэххитин сөп уонна ким эбитэ буолла. Аха Макарий бу студенты сыдьан түспүт хаартыската быһылаах. Бу эми Макарий хаартыската баар. Аха, Савин Макарий Андреевич диэн кэнниэ суруктаах. Маны таһынан биэхэ бу альбомҥа бааллар эмиэттэн бу Дьуон Дьаҥалы, Виктор Афанасьевич Савин кыргыттарын хаартыскалара, балерина Саргылана Викторовна балерина хаарыскалара, үчүгэй баҕайыттан семейнэй туохха түспүт эмиэ хаарыскалар бааллар. Онно бу Виктор Афанасьевич дьон дьаҥалын түспүт хаарыската баар. Так, манна бар миэхэ өссө ото бу эбэм Дарья Андреевна бар. Бу Дарья Андреевна туһунан бу кинигэҕэ эмиэ Сардана Платоновна үрдээх үчүгдик сиһилии суруйар, потому что мин эбэм эмиэттэн наһаа элбэх билэр, алгыстаах, аха итэҕэллээх, бэйэтэ эмиэ туспа секреттаах. Сөбөтүк манна кини Мать Терезаҕа тэҥнээн суруйар. Ити Дарьякан диэн да кини? Дарьякан диэн хос эбэм буллаҕа дии. Онтон мин эбэм буллаҕына ол Дарьякан аатынан Дария диэн эбит. Аха. Кини боронсонон чочуллубут аха Матахма Матахма Ганди курдук диэн уйар аны буллаҕына өйүнэн санаатынан Мать Тереза диэн суруйар бу манна кинигэ эбит. Аха. Онтон биһи кэнники ааҕан барытын билэһэ буоллахпыт дии. Сөп, маны таһынан оттон биһи аймахтар бу эбэм тыыннааҕырдаҕына биһи дьиэбитигэр сүрдээх элбэх суруйааччы сылдьар этэ, сүрдээх элбэх артыыс сылдьар этэ бу Виктор Афанасьевич аймахта гастроллуу кэллэҕинэ ити Гаврил Колесовтаах иҥин бары биһиэхэ хоноллор түһэллэр этэ. Онон оттон мин кыра эрдэхпиттэн көрө артаам дии. Көрөн бараммын ити кэнникиттэн бэйэм анализтааммын бу маннык дьоннор маннык аймахтыы эбиппит диэмин билэбит. Ирина Саввична тылларын халгаппын баарабын. Урут мин Андрей Савин аатын билбэт этим диэнин. Мен кыдьык билбэт этим. Итиннэ 1989 сылларга профессор Анатолий Игнатьевич Гоголевка киирэммин этнографияҕа саха ойууннааһыныгар диплом суруйбутум сахалыы тылынан историческай факультекка аан бастакы диплом. Онон бу Анатолий Игнатьевич улаханнык махтанабын. Ол архивка аан бастаан үктэнэммин ити 19 сылларга ытык дабатыыны тематын ылбытым. Ол онно биллэн турар миэхэ Андрей Андреевич Савин материаллар түбэспиттэрэ. Онно миэхэ буолана Сергей Зверев ытык дабатыытын биэрбиттэрэ. Бу маны сүрүн оҥостоҥҥун, манна олоҕураҥҥын суруй диэн. Онон Андрей Андреевич үөрэттээҕэ дии? Аха, онон буолан Андрей Андреевич наукаҕа бастакы хардыыбар аата кини аамастаан кини киирэр. Атураны меня туохтаах кыра ноолоох. Ити балана көннөрү былыргыны эрэ хасыһаан буолбатах. Ол кэннин диэки буолана өссө туохтаата ол дипломар аныгы ыһыахтары хайдах ыһыахтаахпытый диэн. Ол онно мен ол Сергей Зверев ким Андрей Андреевич Савин суруйбутунан концепция курдук суруйаттаһарбыт. Ити айыы ыһыахтарыгар ол онно быһа холоон маннык буолуоҕун сөп диэн. Онно биллэн турар уже тэриһи кытта билсэр этим. Онон буолана Лазарь Афанасьевичтын, онон буолана кини кини диэтэ эмиэ холбоон эмиэ итинник туохтан эмиэ кыратык кыттыгастаахпын. Дьокуускай бастакы ыһыахтарын хайдах ыһыахтаахпытый диэҥҥэ ол онно биир головалаах этим. Үчүгэй бай. Онон те Савин үлэтэ актуальнай бай буолан хаалбыта. Итини биһиги бу айыы итэҕэлин сүргүтэрбитигэр айыы ыһыахтарын атаҕа туруорбутугар, туругуруу ыһыахтара диэн ааттаммыттара, бастакы ыһыахтарбыт 12. Ол онно бу как раз бу кинилэр материаллар туһалаабыта. Бастаан туран биллэн туран Андрей Неставин уонна Боло материаллара. Ити сүрүн үлэлэр итилэр буолбуттара миэхэ. Оттон ти бэйэтэ научнай тугун нэһилиэстибэтинэн этэр буоллахха Ленаттан аһардылар тыыннааҕар биир эрэ ыстатыйаны таһаарбыттара кымыс туһунан диэн. Ол биллэн турар Ойуунускайы кытта сибээстээх этэ, репрессиятын кытта. Уонна кинини куоттара сылдьыбыттара. Ол, ол сэрии саҕаланан репрессия мэкэ хаалбыт буолуохтаахтар диэн бэйэм сэрэйэбин. Куоттара сылдьыбыттара. Куоттара сылдьыбыттара. Ол иһин. Онтон ити сэрии саҕаламмытыгар уже кинини сойуласпат буолбуттар быһаах диибин. Робина ити кэнниттэн. От ити Ойуунускай киниэхэ эрэнэр эбитчи. Эрэнэн ити экспедиция ыыппыт эбит. Биллэн турар, Бу дьоннор сэһэн болу даҕаны уонна ким бу Андрей Андреевич Савин даҕаны иккиэн бэйэлэрин сүрэхтэрин баҕатынан нуччалар самообразование буолла дьэ. Үөрэнэннэр оччотооҕу научнай таһымҥа чахчы тахсыбыт дьоннор. Ол иһин балана оччолорго үөрэхтээхтэрбит тарбахха баттаналлар, биир да бырыһыны кыайбат саха сиригэр. Онон балана бу маннык дьоннору олох көмүс курдук тутан үчүгэйдик туохтуоххайыҥ диэн Ойуунскай билэр буолла дии. Бу дьоннор туһаныахтаахпыт диэн. Ол иһин баланы ол хаайыллан иннигэр бүтэһик бирикээһинэн илии баттыы охсон Бүлүүтээҕи экспедиция ыытан кэбиһэр. Уонна ол кэнниттэн ол туохтан булла репрессиялэнэр буолла дии. Этигирдик. Ото бу Андрей Андреевич Савины бэйэтин этэр буоллахха ол Бүлүүтээҕи да экспедициятыгар сылдьан уонна бу хотугу этнографическай диакторическай да экспедициялар сылдьан кини саха былыргытыгар сыһыаннааҕы барытын хомуйар. Сэһэн Боло үксүгэр үһүйээннэри, номохтору, былыргы өбүгэлэри, төрүччүлэри хомуйбут. Ол аата эттэххэ туох диэн уус-уран таһымҥа ти Эллэйтэн саҕалаан Улуу Кудан саҕа туохха тиийэ барыларыгар тиийэ бу сахалар били историческай былыргы туохтарын хуруйа сатаабыт. Айымньыларын диэбит курдук да. Айымньыларын историяларын саха историятын уус-уран историятын суруйа сатаабыт. Онтон Андрей Андреевич Савин буоллаҕына саха итэҕэлин олонну ордук тохтообут. Саха итэҕэлигэр. Итиннэ биллэн турар сиэр-туом, ойууттар, айыы ыһыахтара итинник киирэллэр. Уонна былыргы сахалар мифологиялара, таҥаралара, иччилэрэ туох баар барытын эрэгиэстэнэн киирэр этиннэ. Онон буолана бу этиэхпин баҕарам саха былыргытынан интириэһиргиир этнографтарга биир даҕаны киһи суох бу Андрей Андреевич Савин үлэтин туһамматах киһи. Онон бу манна эмиэ оруобуна баарын сөпкө эппиттэрэ бу учуонайдар учуонайдара диэн наһаа үчүгэй истибитим баары. Ити оруобуна сөпкө эттэ. Тоҕо кини бэйэтэ учуонай буолбатах. Билиҥҥи таһымынан да кыра үөрэхтээх оҕус курдук буолан хаалар. Ол гынан били бэйэтэ үөрэнэн самообразованиеттан тахсыбыт киһи. Сэһэн буолума биир оннук. Талаанынан бу уонна талаанынан. Уонна Өркөн өйүнэн. Сэһэн Болону уонна Андрей Андреевич Савины мин тэҥҥэ тутабын уонна биир баайыылаах дьоннор. Андрей Андреевич буоллаҕына бу өссө хүрдээх улахан нэһилиэстибэни билэн турар биһи хаалларбыта. Онтон буоллаҕына биир өссө хайысхатынан кини дойдутугар музейы тэрийэрди. Дьэ Юрий Семенович туһунан кэпсээрэ бу музей тэрийэригэр хүрдээх элбэх кини материала хомуйбут, олох кырдьык даҕаны күндү били хаалбыт арааһынай урукку олохтон хаалбыт ити туохтары иһиттэр хомустары тон раритеттар диэн ааттыыбыт дии. Андрей Андреевич Саввин бу биһи музейбытын тэрийэр кэмигэр ити 1904 сыллаахха тэрийэр кини сөп. Ол кэмигэр буоллаҕына ровно биһиэхэ Чурапчыга ким Василий Сергеевич Соловьев Болот Боотур оскуолаҕа тэриллибит музейдаах эбит. Ол базатыгар эмиэ кини туһанан бу музейы кэҥэтэн туруорсан, партия рекомот туруорсан бу дьэ Чурапчы музейын тэрийэр. Инньэ малаана 1948 сыллаахха кулун тутар ыйга биһиги музейбыт дьэ дьаһал быһыытынан тахсан дьэ тэриллэр. Онно биллэн турар кини бэйэтэ муспут, хомуйбут материаллары үрдээх элбэх киирбиттэр эбит. Оччолорго музей арыйар кэмигэр буоллаҕына номнуо сиппит-хоппут краевед, сырыы бөҕөнү сылдьыбыт, экспедиция бэйэни сылдьыбыт киһи буолла дибит да. Өйө-санаата барыта ол музейга сөп түбэһэн, түмүллэн, хайдах эрэ биһи музейбыт миханабар чэпчэкитик тэриллибит буолуон сөп. Кини баар буолан диэмин мин Оннук буолла дии. Оннук диэн сөп. Кини номно онно барытын билэр ученый билиҥҥинэн эбэтэ болар ученый степеннээх киһи буолла буолла дибит. Бастаан тэрийэригэр бу биһиги ол сылларга Савин тэрийэригэр 1700 тахса экспонаттаах эбит музейбыт. 1700 тахса. Онтон основной фондата буллаҕына 1400 тахса основной фондата сөп. Ол эбэтэр буллаҕына биллэн турар бу этнография түр күүскэ үлэлээбит эбит. Ол иһин ити биһиги музейбыты билин хараллан турар сыаналаах диир диир экспонаттарбыт үксэ барыта бу Андрей Андреевич Саввин саҕана хомуллубут. Кини чөмчөппүт барыта экспонаттара булаллар. Ол эбэтэр булаттан комплектование диэн бар, ол эбэтэр дьэ бу музей фондатыгар сиппэтэҕи хитэрэн, олобура бу ыһыах иһитэ хомуоһа буоллаҕына барыта баар булуохтаах буоллаа дии. Бу сири иһиттэн саҕалаан бу дьаа хамыйаҕар тиийэ уонна туох баар тэрилигэр бары чороонугар тиийэ барыта баар буолуохтаах буолар. Биһи холобура билигин кини көмөтүнэн, кини өҥөтүнэн оннук диир кыахтаахпыт. Биһи музейбытыгар оннук уникальнай диэххэ нууччалыы эттэххэ экспонаттар элбэхтэр. Чинчийэр үлэнэн күүскэ дьарыктаныахха наада диэн суруйар эбит. Биһиги ити сотрудниктарбыт кини, кини суруйууларын барытын да үөрэтэ сатыыбыт. Холобура, чыбы былыргы стоянкалары, өтөхтөрү ханна баалларын испиэһэктии, кинилэр тустарынан биир баар кырдьаҕас кэпсээнин суруйуу диэн. Кырдьаҕас кэпсээнин суруйуу диэн сөп. Онно наадалаахтар былыргы 200-300 сыллаах тар диэки аатырбыт саха төрүттэрин боотурдар киһи хотон билбэт омуктар, омуктарын өтөхтөрө диэн. Эпти ити үрдээх элбэх элбэх кэпсиир диһаныбын ити бэйэтэ оруобуна сылдьыбыт сырыыларыттан баай опытыттан итинник тыллар тахсаллары буолуо диэн мин ити. Выставка болуутар биле раритеты Якутии диэн туох выставка болбута дии ол онно кини туохтарыттан экспонаттарыттан киирбиттэрэ болуо дии. Билэн турар. Ити боллаҕына 2010 2011 сылларга болбута выставка. Мин оннотон 2011 сыллаахха саҥардыы үлэҕэ киирбитим музейга. Оннотон мин киирэ уже выставка турар этэ, ол гынан этиэхэ наада бу выставка буоллаҕына маннык тэриллибитэ. Национальный художественный музей раритеты Якутии диэн бэйэтэ улахан проект саҕалаабыта. Сөп. Ол эбэтэр буллаҕына бу республика улуустарын музейдарын киллэрэн улууһунан киллэрэн бу Национальный художественный музей быыстапкалыы саалатыгар быыстапкалааһын диэн. Онно сүнньүнэн буолуохтаах бу барыта этнографическай материаллар диэн. Онно тан биһигиттэн честь диэханыыбыт Чурапчылар бу Чурапчы музейдарын аан бастакынан быыстапкалаппыттара. Аан бастакынан быыстапкалаппыттара. Тан онно ол кэнниттэн тан ол кэнниттэн булан бу раритеты Якутии Чурапчинский улуус диэн улахан биһи киэн туттар бу манна аҕалбатыбыт киэн туттар улахан каталог кинигэбит бэчээттэнэн тахсыбыта. Оннуттан ол выставкаҕа кыттыбыт материаллар барыта бааллар. Оннуттан биллэн турарыттан бу экспонаттар киһи хаддара сөҕүөн, киһи хаддара киэн туттуон сөптөөх экспонаттар барыта бу биллэн турар Андрей Андреевич Саввин бэйэтэ булан-талан ылбыт аҕалбыт экспонаттар Хомуйбут экспонаттар буолаллар дии. Андрей Андреевич биллэн турар бу дойдутугар хайаан да музей баар буолуохтаах диэн тэрийэн оннуттан ти раритеттар этэргэ дылы мунньан хомуйан хайаан даҕаны дойдубар баар буолуохтаах диэн ис баҕа санаатыттан ити оҥорбут буолуохтаахпыт да бэйэтин туһунан кэпсээбитэ хуохпаттахына даҕаны. Аһары сэмэй уонна ити биллэн турар репрессияны кытта сибээстээх дии саныыбын. Аха, онон ити кини бэйэтин саһа дьыбытын ордук диэбит курдук буолан хаалар быһалаах. Биде мин Анастасия Лаврентьевна Новгородова диэн архив кырдьаҕас үлэһитэ баар этэ. Ол кини биирдэ этэн аһарбыта бу Андрей Савин харскалары почти уохтар диэбитэ. Олох харска түһэрин сөбүлээбэт тубитер ошо түспэтэх диир. Оны көрдөөн-көрдөөн биир хааска нэһиилэ булбут. Ити бар. Ол аата кини оччоттон дьааххаммыт эбит. Биир өттүттэн. Аны иккис өттүттэн бэйэм бүөм ханалаахпын маннык диэн. Кини били былыргыны хасыһар батта. Оттон былыргыны хасыһыыны сахаларын сахалары сэттээх курдук андыга. Ол дьылҕатыгар охсуулаах курдук андыга. Олор ити сэһэн буола да дьылҕатын баһараллар батта кырдьаҕастар. Тоҕоннук буолбутай диэн. Ол курдук миһэн ити Савиҥа эмети баар. Тугата, өтө сылдьар тугата. Баар ол иһин харскайын оччо түспэккэ хаалбыта буолуо дьаһанныбын. Бэйэтэ били ис туруга буоллаа дии, бэйэтин гиэнэ ис иһиттэн таххар. Бэйэтэ уу хахалык токкуйдаах киһи буоллаа дии. Андрей Андреевич суруйуутугар бу Чолбон сурунаалга бу 1996 сыллаахха тахсыбыта бу нүөмэр бу сэтинньигэ улаата буолла кини төрөөбүтэ сүүс сылыгар буолла дебит да манна кини кини бэйэтин суруйуутун таһааран тураллар бу сөп ыстатыйатын олоҕум кэпсээнэ диэн Олоҕум кэпсээнэ диэн бэйэтин туһунан суруйбута. Бу биографията бар. Сөп. Онтон аахтахха сүрдээх үчүгэйдик суруйар кини олох хайда эрэ сорох өттүгэр киһи күлүөх да курдук, сорох өттүгэр биллэн турар ыарахаттар даҕаны бааллар. Кини олоҕуттан кыдьык этэргэ дылы көнө суол хаамыы буолбатах этэ эбит. Олох ыарахантардаах буллаа дии. Чолбон сурунаал 96 сыллаах 11 нүөмэрэ этиннииггэ. Сөп. Уонна буоллаҕына бу биһиги Мария Егоровна Филиппова бу манна били студияҕа бар бу Эндрюска Саабын саха төрүт өйүн санаан чинчийээччи диэн эмиэ Чолбон сурунаалга бу буоллаҕына 2016 сыл 11 диэн. Төрөөбүтэ 120 сылыгар тахсыбыта. Дира Мария Егоровна ити ыстакан туһунан кэпсээре. Чурапчы музейыгар тахсан үлэлиһдибитим. Ол кэмҥэ ровно кини 120 сыла буолар юбилейи буолбута, сэһэн боло эмиэ юбилейи буолбута. Онно биһи дьоммут үрдээх үчүгэй дьаһал ылбыттара, музей сыла диэн биллэрбиттэрэ. Инньэ гынан буолана бүтүн республикаҕа уопсайынан бу музей хайдыытыгар улахан хамсааһын тахсыбыт курдук буолбута. Сэргэхсийии буолбута. Улахан конференция буолбутугар бу музейдар үгүстэрэ тахсыбыттара, учуонайдар тахсыбыттара, сүрдээн үөрэн-көтөн, өрө көтөҕүллэн. Уопсайынан Саха сиригэр музей сайдыытыгар бу Савин 120 сылын туолуута үрдээх улахан хабыдыаллаах буолбут. Онно буолла бу быйыл кини 125 сылыгар мен маннык хадарханааҕа кэллим. Уопсайынан бу Андрей Андреевич Савин аатынан музееведтарга премия аныахха сөп эбит диэн. Кырдьык даҕаны дии. Аха, тоҕо диэтэххинэ бу маннык курдук олох туох бар олоҕун бүтүннүүтүн анаан, туох бар өйүн-санаатын барытын түмэн, Саха сирин үгүс улуустарын кэрийэн олох наһаа элбэх информаторы кытта, оччотооҕу кэмҥэ кини хомуйар клубу туохтар ойуттар дегеннер бааллар бөҕө буолла арааһын тыырыһатар тойто хобр аатырар били Сергей Зверевтен аан бастаан сурукка тиспит аан бастаан киэҥ нэйгэҕэ эмиэ маннык таһаарсыбыт киһи бу Андрей Андреевич Савин буолар. Биирдэ киһиэхэҕэ элбэхтик хонон ыһыппат эбит. Онтон иһин алта ыйы быһа холобур бөлүөҥ эргэ ыһыттаҕа дьэ. Онно буоллаҕына арай бу Сергей Зверевкэ кини 13 хоммут. Дьэ уонна элбэх ырыатын, тойугун устан суруйан, онно буоллаҕына тол ким баарый диэн ыйыппытыгар эппиттэр, оннук тыаҕа баар ол киһи диэбиттэр. Тыаттан киирбэт диэн буолбут сөпкө. Ону буоллаҕына Андрей Андреевич оттон ол онтон ыраах эбит иҥин диэн толлубат буоллаҕа дии. Адьас тиийэн, онно дьэ ол соһутан, онтон дьэ ол хуруллан, дьэ тигирдик холобур кини сүрдээх элбэх тугу суруйбута. Мен бу кинигэ туһунан этэрбэр биһиэхэҕэ хомуллубут материал баар этэ. Эрдэ үлэлээбит ити Варвара Дмитриевналээх хомуйбут материаллара баар этэ. Уонна кини аймаҕа Николай Савич Соловьев улахан биллилээх үтүөлээх учуутал баар этэ, историк учуутал, хатылы киһитэ. Кини материал хомуйбут этэ. Олох специально маннык улахан туох оҥорбут этэ. Кинигэ курдук этэ. Ол онно буоллаҕына дьэ бу полицейнайдар тустарынан, ти сахалыы билгэлээһиннэрин, игин уопсайынан сүрдээх элбэх материалы кини архивтан бэйэтэ киирэн, бартын бэчээттээн, сүрдээх сүрдүк. хомуйбут этэ. Ол онон тахсыбыта бу кинигэ хэптэ. Оннуттан биһи боллаҕына туохтаабыппыт бу оннук эрэ таҕыстаҕына бу кинигэ хайдах эрэ ис хоһооно кыайан арыллыа суоҕа диэбиппит ол иһин боллонно библиотекаҕа киирбиппит. Манна Ярославскай киирэн бэйэм лично кэпсэтэммин ити Саргылана Васильевна баар дии билиги директор. Аха. Ол кинини көсөммүн бу биһиэхэ манна библиография наада иҥин диэн дьон кэпсэтэммит. Кинилэр буоллаҕына биһи чуо тахсыытыгар маннык туохтаһабыт диэн. Икки өттүттэн манна кинилэр ити хандыылаах манна үрдээх вообще материалы бу ханнык учуонайдар хайдах туттубуттара эгин бу олох манна үрдээх үчүгэйдик бу сурулла сылдьар сылдьар. Инньэ гынан буоллаҕына Бу Андрей Андреевич Савин материала ханнык учуонай, ханнык көннөрү да киһи буоллун тугар туохха туттуллубута, ханнык ааттаах үлэлэрэ гин тыс да барыта манна үчүгэй сылдьаллар аха. Инньэ гынан тибиһиги бу кинигэни таһаарарбытыгар сүрдээх улахан чэпчэтиини оҥорбуттара. Уонна сорох диссертация материалларыттан буоллаҕына бу даже бу маннык ойуулары киллэрбиттэр. Холобур кини били эйгэтэ наһаа киэҥ дии. Ону кини ордук ити итэҕэлгэ сыһыннааҕы наһаа бэйэтэһэргээн магия буоллун, четыре сүрдээх элбэх тохто. Холобур бу оҕо уйата диэн сөптө. Диссертация үлэтиттэн холобур ылан бу библиотекалар бэйэлэрэ үлэлэһэн маннык хайаабыттара. Ону буолланы биһиги музейга манна куорат киэнигэр эмиэ баҕар бааллара буолуо иҥин диэммит эмиэ ыйыталаһа сылдьыбыппыт. Ону Ярославскай музейыгар хас даҕаны экспоната аҕалан туттарбыт эбит этэ гынан баран билигин ол уже суохтар диэбиттэр эбитэ. Инньэ биһирдээн хомойбуппут. Ону буолуп бу манна дьэ көрөргө бу кини ола наһааччы фотограф уонна уруһуйдьут худуоһунньук эбитэ. Мин боллан этэр архивка кылгас да кэмҥэ буоллар киирэммин үлэлии сылдьыбытым. Ону буоллаҕына чорооннору мин уруһуйдаабыт этэ. Ону көрөн бараммын олох наһаа сөхпүтүм. Тоҕо диэххинэ туох баар маннык тугун ойуутун, пропорциятын игин тугун просто наһаа үчүгдүк олох сиһилии хайыр эбит. Уонна буоллаҕына бу хаартыскалары буоллаҕына эмиэ үрдээх киһини итэҕэтэр худуһунньук хараҕынан көрөн бу атын атын кэмҥэ бу манна сылдьыбатах да киһи холобур туһанарыгар сөптөөх. Холобур, бу киһи маннык балаһыанньа турар, бу маннык сиэри-туому толорорго бу киһи манан турар игин диэн олох сиһилии наһаа үчүгэйдик суруйар эбит сөптө. Инньэ гынан кини материалын билигин киһи хайдах баҕарар туһаныан сөп. Кини саха киһитин оччотооҕу киһи уйулҕатын, туох бар айылгытын, туох бар өйүн-санаатын, билиитин-көрүүтүн, туох бар ис кыаҕын, дьулуурун, туох бар маннык абын хомуһунун диэбиккэ барытын холобур кини манна суруйбут сөптө. Кини үлэтинэн көрөн биһиги өссө хаха киһитин уйулҕатын уратытын өссө олох сиһилиитинтэн булан интэриэһинэй баатык ырытыылары оҥоруохха сөп эбит диэн. А чинчийиэххэ сөп. Психология, технология, тугун игин тугун сири дойдуну опсан сакральный сирдэри игиннэри чоқсунан наһаа баай. Киһи сөҕөр эрэ. Холобура хаама хотугу түрдэр диэммит дибатта. Биһиги кыдьык уйулҕабыт, биһиги өйбүт санаабыт, биһи итэҕэлбит олох уратытын, холобура ити барытын бүс бүтүн түтүмэн араа кини оннук ол иһин ити барытын бары өттүттэн барыттан көрбүтэ буолуо дии. Ааһа, уйулҕаттан саҕалаан туттар тэрилбитигэр тиийэ. Ирина Саввична, эн дьэ эмиэ биһиги бу Андрей Андреевич хайдах киһиттэй аймаҕар, чугас дьонугар диэн эмиэ кэпсэттиһиэхэйин. Бу кинигэҕэ эмиэ эргиллэр буоллахпыт. Бу буоллаҕына биһи аймахха олох настольнай кинигэ буолар. Андрей Андреевич Савины илэ хараҕынан көрбүт бу Сардана Платоновна тыыннаардааны суруйан хааллаҕа дии. Билигин кинини тыыннаахтыы көрбүт ити мин аймахтарым ахтыыларыттан, аймахтарбын кытта кэпсэтиилэртэн ыйыттахпына холобура өйдүүр киһи почти суох курдук ааһа. Ону буоллаҕына Сардана Платоновна бу кинигэҕэ суруйар, кини туох диэн суруйар, наар кэлэ бара сылдьар, онно тохтоон аастаҕына ол мин эбэбэр кэлэн тохтуур эбит сөп. Аны буоллаҕына дьиэҕэ утуйбат эбит. Дьиэ таһыгар палаткалаах буолар диэбит. Уонна буоллаҕына күнү быһа тугары суруксуттуур. Аны буоллаҕына киниэхэ кырдьаҕастар бөҕө кэлэллэр эбит. Тааттаттан, Амматтан диэн сөп. Кабинетын курдук. Аны буоллаҕына ити 60 саастаах Николай Дмитриевич Соловьев диэн. Нам улуһугар олорор кырдьаҕас убайдаахпын киниттэн эмиэ телефоннаан ыйыппыппын буолан кини олох өйдөөбөт эбит дьоннор олох кэпсээбиттэр ону ити эдьиийдэрим билигин этэллэр холобура бу эбэм Даайыска буоллаҕына Өндөрүскэни олох били туохтаабат эбит сөбүлээбэт эбит өлбүт дьон уҥуоҕун хаһан үөрэтэр ойууннааһын иһин оччолорго буолбулаах буоллаа дии Ол иһин балаана сөбүлээбэт эбит. Эмиэ барда. Биһирээбэт. Биһирээбэт, аха. Эмиэ барда, эмиэ кэлбэтэ диэн онно чөтө оннук сылдьар диэн этэр эбит сөп. Онтон буоллаҕына ол убайым этэринэн ол палатка таһыгар барыта туох буолар эбит. Ити гончарное дело диигитти араха ол кырамталарын иһин оҕолорго наарыны сууйтарар эбит. Аха сууйтарар, ыраастатар эбит. Ону ити бу бииргэ төрөөбүттэрэ эмиэ аха бу кыдьаҕас эдьиийдэр аймахтар кэпсииллэринэн бу Анисия Кривошапкина ийэттэ төрүччүгэ музейга харабылынан дуу чэ хаһайканан үлэлии сылдьан эмиэ ол Андрей Андреевич Савин олох ыппыраас болор диэри олох аалларар эбит кирдээхтик суйдун диэн өссө ылбат эбит онтон өссө ыраас гына хууйун дии суйтарар эбит итинник ахтыы баар оннотон бэйэтин үлэтигэр бэриниилээх буолан ол ким дьоҥҥо туһалыа диэн хайыр буола бэйэбэр диэн буолбатах буоллаҕа дии. Онтон бу Ойуунскайдар кытта биһиги эмиэ толох ыкса хэбэстээх этибит аха Сардана Платоновнаны кытта мин бэстилиэнэйин ровно өлөр ылыгар кэпсэтэ сылдьыбыт эбиппин телефонунан ити Андрей Андреевич Савин 110 сааһыгар юбилейдаах сылыгар болтоҥолор буоллаҕына юбилейный юбилейный ыһыах ыппыттар сөп. Биһи Ойуунскайдар кытта чугастык аймахтаһар этибит. Эбэм тыннаҕына, эбэм баарына буоллаҕа дии. Биһиэхэ оттон ааммыт олох сабыллыбат этэ. Мин эбэм эмиэ кэпсээнниир, ону-маны саттыыр, аны дьону маннык тухтаан тутан эмтиир, эмэриэн эмтиир талааннаах этэ. Ол иһин буоллаҕына наһаа элбэх киһи сылдьар этэ, суруйааччылар да сылдьаллар этэ. Аһа бу киниттэн интервью кэлэн ылаллар этэ. Аһа эпизодтарынан иин кинигэлэригэр иин туһаммыт буолуохтаахтар. Уонна бу харска көрөҕүт Акулина Николаевна Борисова, Платон Алексеевич Аюнскай кэргэнэ бар, кыыһа бар Сардана Платоновна уонна сиэнэ Платон Сергеевич Аюнскайдар буолла дии. Уонна бу эбэм Даайыска олор, иннэ мин барбын, мин ийэм бар. Бу биэхэ ыалдьытты кэлэһэртахтарына бу мин аҕам түһэрбит хаартыската. Уонна ити быйыл бэттиэмэлээх диэн сайылыкка Андрей Андреевич Савиҥҥа аналлаах бэлиэ туруордубут дии. Ити бэттиэмэлээх буоллаҕына школа-интернаттан олох чугас эбит. Бу Акулина Николаевналаах школа-интернаттан торугар онно уһаайбаланын дьиэ туттан олорбуттара кэнники. Ол дьиэҕиттэн биһи үрдээх элбэхтэ сылдьыбыппыт. Ол дьиэҕэ почти сайылаан диэбит курдук. Мин эбэм аах өлөхтөрүгэр диэри бу Акулина Николаевна Борисовалаах дьиэлэригэр онно кыстаан олорбуттара. Школа-интернат. Школа-интернат. Сөп, ону таһынан миэхэттэн бу музей кытта биһэттэн эмиэ үлэлэһэбит. Онно бу интэриэһинэй баа эмиэ Сардана Платоновна бэйэтин кинигэтигэр ахтар ыскаабын туһунан баар. Бу ыскаапка буоллаҕына Андрей Андреевич Савин буоллаҕына кинигэлэрин уонна рукопистарын уурар эбит. Сөп. Манна буоллаҕына дьэ интэриэһинэй кинигэлэр бааллар эбит. Народа мира диэни Сардана Платоновна хайдах эрэ ону ылан ахпыт киһи көрбүт эбит киһи диэн. Ону ол Андрей Андреевич Савин сороҕор көҥүллүүр эбит, сороҕор көҥүллээбэт эбит. Маннаттан туохтар Пушкин кинигэтэ. Аны буоллаҕына бу Андрей Андреевич Савин зарубежный классика Жюль Верн, Марк Твен, Майн Рид кинигэлэрин 14 саастааҕар аахпыт. Нуччалы. Хантан булан аахпытай диэбит Ити киниттэн полициялар кыттан аха нуччалы үөрэннэҕэ дии. Аны буолана рукопистарыгар эмиэ грамотнай баҕайытык нуччалы суруйар эбит. Аха рукопистара үксэ кэнники суруйута нуччалыы диэбэт да. Онон оттон бу маннык чулуу киһи олорон ааспыта, конечно, наһаа кэрэхсэбиллээх. Биһи оттон бу кини туохтара сыдьааннара болар буоллахпыт дии. Онуттан кини үлэтин биһиги үөрэтэбит эмиэ, чинчийэбит. Ити түүн аһылаҕан эттэххэ, Андрей Андрей Савин чахчы бэйэтэ баҕатынан үөрэннэҕэ дии. Ол онтубутугар ити архивка баар элбэх пай конспектордаах. Былыргы научнай автордар үлэлэрин дэлби конспектээбитэ баар. История, востоковедение эҥин барытын. Онон буолна кини оччотооҕу таһымҥа чахчы эппиэттэһэр. Мин бирити Кулаковскай курдук, Ксенофонтов курдук, кине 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 тугу аахпыттарын, кине тугу билбиттэрин кини миэхин билбилэр. Оннук же таһымҥа сылдьар уонна Хакастан ылара буолуо, наһаа редкэй баа кинигэлэр быһалаах Почтанан сакастаан ылар эбит кинигэлэри. Көрөмө саллааччы Дьоччолорго сакастаннар диэн. Итинник редкий кинигэ хантан булан ааҕарый диэн саллааччыбын. Итиннэ эбэн эттэххэ ким Семен Андреевич Новгородов эмиэ туһалаабыт буолуохтаах диэн мэһэрэйэбин. Тоҕо эттэххинэ кини. Оттон аҕа буоллаҕа дии. Биир 5 сыл аҕа дии, 6 сыл аҕа. Онно була холобура Оннук буолла. Хемен Андреевич Чурапчыга кэлэ сырыттаҕына онно эмиэ үөрэммит. 130 сааһын туолан. Андрей Андреевич Саввин. Аа, киниэхэ. Киниэхэ эмиэ үөрэммит кэмнэрдээх эбит. Ону холобура ити эмиэ Семен Андреевич улахан учуонай булла дии. Эмиэ холобура ити наукаҕа сыстыытыгар научный подход, научный взгляд диэҥҥэ токиними үөрэппит буолуон сөп диэн этэ Оттон мин олоҕум кэпсээнэ диэн ааҕан бараммыттан эмиэ аҕыйах кэпсиэхпин баран бу кини бастаан хайдах оскуолаҕа киирэн үөрэммитин үрдээх сүдүк суруйар. Онон бастакы учууталыгар табыллыбатах эбит. Ол курдук дьэ бастакы учуутала иһэрин сөбүлүүр киһи эбит диэн Ким да ити Цыценко да. Э атын да. Инньэ гынан буоллаҕына дьигинэн дьигинэн букубаар биэрбит. Ол букубаарынтан таһа да суох үһү, туга да суох инньэн дьиэбэр хатан э кыбыстан киллэрбэккэбин таһырдьа олбуорга көмпүтүм диир. Дьэ ол курдук онтон дэлби хаайаннар киллэрбиппэр көрөннөр күлсүбүттэрэ дэлби диир диэн суруйар сөп. Онтон дьэ ол Сыценканы булан мин олох тута сөбүлээбитим диир. Уонна киниэхэттэн кырдьык үөрэммит. Онтон Семен Андреевич Новгородовка. Кини олоҕор оттон араас эмиэ событиелар астахтара диэбит да ол курдук холобура бастакы аан дойду сэриитэ саҕаланар. Оччолорго ыччат буолан биэрэр, ыччат саастаах, ону ыччаттар саха даҕаны ыччаттара үрдээхтэр оччолорго бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн сэриигэ бараллар эбит. Сэриигэ. Инньэ гынан балаана кинилэри батыһан эмиэ кини дьэ сэриигэ барабын диэн турбут. Ону ийэлээх аҕатыттан эмиэ өйдөөх байоннор тута уолларын хайдах тохтотору быһаарбыттар курдук. Ол курдук кини кинини киниэхэ олох хаһан даҕаны хараҕар көрбөтөх кыыһын ойох биэрбиттэр. Кэпсэтэн кэргэн кэпсэтэн биэрбиттэр. Инньэ гынан киһибит кэргэн ылан кэбиһэн сэриигэ барбатах. Ол буоллаҕына эмиэттэн биир Кривошапкиннар диэн эмиэ оччолорго эниэ ыаллар быһалаах олор кыыстар эбит. Александра Яковлевна диэн кэргэнэ. Оттон солохторугар оттон кинилэр алтата оҕолонон бараннарыттан уонча эрэ сыл бииргэ олороллор. Онно алтата оҕолонон баран оҕо турбат, биир уол улахан уоллара Макарий ол улаатан баран оттон суох буолар. Оттон гражданскай сэрии кэмэ эмиэ ааһар. Кини олоҕугар ол курдук оттон гражданскай сэриигэ бэйэтэ хоруйарынан эмиэ мин кыһыл даҕаны үрүҥ да диэки буолбатаҕым диир. Икки өттүттэн бэйэ-бэйэлэрин кыдыйсалларын, өлөстөлөрүн мин сөбүлээбэтэҕим диэн. Олох өйдөөбүт эбит чөчө гражданский сэрии Уонна үлэ араас көрүннэригэр үлэлиир ол курдук холобура Холбос потреб кооперация үлэһитэ да буола сылдьар. Дьадьыр диэн сиргэ Мырыла аттыгар ити туох оскуола бэйэтэ чааһынай оскуола арыйан үлэлэтэ сылдьар. Онтон дьэ манна куоракка киирэн дьэ ол туохха историяны чинчийиигэ дьэ онно ылсыһар. Оны арба өссө туох диирэ реальнай училищены бүтэрбитин кэнниттэн бүтэрбэтэх даҕаны буоллаҕа дии. Үлэ үөрэнэ сырыттаҕына дьонноро кыаммат буоланнар били сут дьыл кэлбитигэр сүөһүлэр эстэн эстэн хаалар иннинэ сатаан төлүүр кыахтара суох буолан кини үөрэҕиттэн тохтууругар тиийэр ол тохтоон баран дьэ тахсан улуус суруксутунан үлэлээн көрөр. Оттон аҕата онно үлэ булан биэрэр. Ону олох олох сөбүлээбэтэҕим диир. Хаатар ол кини киниэхэ наставник курдук баар суруксут эмиэ хоччо кинини улаханнык интириэһиргэппэтэх даҕаны быһыылаах буочарын куһаҕан да диир эбит дьэ ол курдук дьэ кини олох табыллыбатах инньэ биир нэдиэлэ курдук үлэлээн баран дьонугар киирэр. Күндү доҕоттор биһиги билигин саха аһыгар наһаа болҕомтобутун уурабыт. Ону ол иннэ буоллаҕына оччо хайдара аахайбат курдук этибит биһиги холобура биһи көлүөнэ олох өйдүүбүн кыра эрдэхпитинэ даҕаны ыччат таһыдьаммыт наһаа олох саха аһа диэн баран олох муннукка тааппытын олох өйдөөбөппүн. Дьэ билигин кэлэми биһиги биһиги аспыт би омук быһыытынан аспыт олох ураты диэн өйдөбүлгэ дьэ кэллибит Уонна дьэ бары өттүнэн ону үөрэтэ сатыыбыт. Оттон Андрей Андреевич олох эрдэ үөрэппит эбит Бу буоллаҕынаттан Пища якутов до развития земледелия диэн үрдээх хайдах эрэ нуччалыттаха серьезный диэххэ дуу элбэҕи үөрэтэр элбэҕи элбэх үлэни көрсүбүт кинигэ буолар бу ол курдук кинигэтин романы маннык ааттаах этэ пиш үлэтэ пища якутов до развития земледелия диэн монографиятын бу институт гуманитарных исследований архивыттан орооннор историческай наука доктора Екатерина Назаровна Романова редакциялаан бу таххан турар. 2005 сыллаахха дии. 2005 сыллаахха. Бу буоллаҕына саха аһын урукку саха аһын үөлүн хайдах аһаан олорбуттарын кэпсиир олох энциклопедия диэтэхпитинэ сыыстарбаппыт буолуо. Манна барыта сурулла сылдьар. Ол курдук холобура сахалар аһыыр режимнэрэ диэнтэн саҕалар. Дьикти дии. Режимнэрэ диэнтэн саҕалыыр. Режимнэрэ. Ону кытта үөрэппит сөп. Ол эбэтэр буоллаҕына былыргы сахалар этэр кини суруйар. Былыргы сахалартан аан бастакынан аҕалара турар диэн. Уонна буоллаҕына бэрт түргэнник аһыы охсон баран бултуу барар диэн. Эбэтэр үлэлии барар диэн. Ол кэнниттэн дьиэ иһинэҕэлэр тураллар диэн. Саамай кэнникилэр оҕолор тураллар диэн. Иннигэнэн сарсыардааҥҥы аһылык хайдах даҕаны бииргэ ааспат диэн. Дьикырдьык оннукпут да? Онтон сахаларга сарсыардааҥҥы аһылык диэн баар, күнүскэ аһылык диэн баар уонна киэһээҥҥи аһылык диэн баар диэн суруйар сөп. Саамай тан мустар аһылыктара киэһээҥҥи аһылык буолар диэн. Манна кинилэр ыга аһыыллар диэн, элбэҕи аһыыллар диэн уонна утуйаллар диэн. Онтон ыал аҕата булчут, үлэһит бэрдэ кини хайаан даҕаны эрдэ туруохтаах уонна хайаан даҕаны эрдэ үлэлии барыахтаах диэн. Оччоҕуна эрэ кини бултуйар даҕаны, оччоҕуна эрэ кини үлэни кыайар даҕаны диэн. Киһи сөҕөрө диэн, дьэ кини үлэлэриттэн саамай сөҕөрө диэн ежедневный рацион средней якутской семьи диэн сөп. Бу буоллаҕына кини таблица оҥорор. Сөп. Уонна буоллаҕына кинилэр күҥҥэ туга аһыахтаахтара диэн сөп. Эбэтэр буоллаҕына бу маннык таблицанан кини көрдөрөр, өссө маны суруйар бу бу орто ыал аһыыр аһа төһө буолуохтааҕый диэн сөп. Ол эбэтэр буоллаҕына кини бу суорат бачча киилэ, аха, ымдаан бачча киилэ, тар бачча киилэ, эт бачча киилэ диэ этин наһаа элбэҕи уһуга эбит онно баар үксэ үрүҥ ас эбит. Дьэ уонна ити курдук барытын суруйан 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 баран кини түмүктүүр бачча астаах буоллахтарына бу сахалар быйыл сыл тахсаллар диye. Хас даҕаны түһүмэххэ араарар ол курдук бу таблицатыр кытта даже кини тугар витаминнэригэр калорийыгар тиийэ үөрэппит. Эт астар диэн, үүт астар диэн, балык астар диэн, оны саханнык От мас. От мас үүнээйи астара диэн. Оттон мастан үүнээйиттэн ылыллар астар диэн. Бу үрдээх этиэхпин баҕарабын. Ити кинигэҕэ алтыс уонна сэттис глава диэн баар буолуохтаах эбит. Онно буоллаҕына бу аска хахалар итэҕэлгэ итэҕэллэригэр сыһыаннаах. Холобур, ти бобуулаах тастар диэннэр бааллар батта. Ол оннуктары уннааҕар арыгыны, табаҕы ин кытта манна хоруйан киллэрбит эбит сөптө. Ону буоллаҕына ити кинигэтигэр киллэриллибэтэх. Онуттан бу билигин наука даҕаны этэринэн киһи бэйэтин төрөөбүт сирин аһын, отун, маһын аһаабыт сүөһү аһын аһаатаҕына быдан доруобай буолар буоллаҕа диэбитэ. Иннинэн билигин биһи төрүт аспытыгар олох улахан болҕомтону уурар кэммит кэллэ. Онно ити билигин ас технологиятын үөрэтэр университет диэн баар буолла дии. АГАТУ диэн. Туга. Онон боллаана бу сахалыы ас астыыр технологияны анаан үөрэтиэххэ наада эбит сипте. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына биһиги үгүс ити бу Валерий Егорович өйдүүр буолуохтаах Андрей Андреевич 120 сааһыгар Андрей Андреевич төрөөбүт нэһилиэгэ болтоҥолор ас арааһын киллэрэн адьас тардан наһаа үчүгэй тугу оҥорбуппут тараһыттия. Дьолох Пантелеймон Пантелеймонович Петров эппитэ бу мин институкка бачча сыл үлэлээтим үлэлээбэтим гынан хаһан даҕаны маннык үчүгэй конференцияҕа маннык үчүгэй ааска тиксибэтэҕим диэн сөптө. Кырдьык олох сиэдэрэй үчүгэй били этэргэ дылы амтаннаах ас бастыҥа иҥэмтэлээх эт үтүөтэ онно тардыллыбыта. Ото онну буоллаҕына мин ол туохтары кытта асчыттары кытта кэпсэтэ сылдьыбытым онно эппиттэрэ то биһиги ити кинигэнэн астаатыбыт Ол гынан баран биһи төһө табыллыбытын да табыллыбатаҕын да кыайан этэр кыахпыт суох диэн сөптө. Ото кырдьык оннук булаан бастаан астаннаҕа дии. Чэй арааһа баар. Онон буллаҕына аһы хатаан астааһын. Бу ас витаминин, иҥэмтэтин кэмигэр оромна сибиэһи эрдэҕинэ игин астааһын технологияларын. Ти билигин наһаа шей передачалар бааллар баттан букааҕа. Дьаһахалы ас туһуна үрдээн олох манья-манья истэбит наһаа үчүгэй. Нэтиннэти бу ким киэнин өссө чинчийэн үөрэтиэххэ наада, өссө олох тилиннэриэххэ наада. Өссө олох үчүгэй просто непочатый край. Ону бу Андрей Савин бу кинигэтэ олох өссө туһалыа, өссө туохтуа диэн биһиги наһаа эрэнэбит. Дьэ, Андрей Андреевич бу төрөөбүт дойдутун бэйэтин эрэ улууһун буолбакка ити үөһэхтэн ааспыттарын курдук республика араас улуустарыгар барытыгар сылдьыбыт, хотуттан саҕалаан соҕуруу улуустарга кытта. Бу улуустары кытта уопсанан сибээс уонна бу үлэлэр, бу улуустар холобура түмпүт үлэлэрин холобура бэчээттээн игин таһаарбыттара дуо? Бу өттүгэр туох үлэ барар Афанасий Афанасьевич? Мен биир кинигэни эми көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу Андрей Андреевич Савин 120 сылыгар тахсыбыт кинигэ 2016 сыллаахха саҥа олох хаһыат редакционный издательскай холбоһук таһаарбыппыт. Манна ыллаҕына ким Семен Тумат биир дойдулааҕа Семен Андреевич Попов Семен Тумат саха народнай суруйааччыта олоҕун кылгас очерката диэн бу Андрей Андреевич Савин туһунан дьоһуруйар. Манна кини бэлиэтээн аһарбыта диэн бар биир олох чопчу наһаа сүрдү бэлиэтээбит диэн этэбин. Бу Андрей Андреевич Саввин үлэтин хамнаһын биир кинигэнэн дуу, биир үлэнэн дуу толору кэпсиир олус ыарахан диэн. Оннук кыаллыбат даҕаны диэн. Той да кинини эппикки курдук үрдээх элбэх киэҥ. Холобура мин маннык ааттыахпын сөп. Пища Якутов ити эттилэр, хата кинигэ буолан тахсыбыта. Бараманова Екатерина Назаровна наһаа сүрдүк таһаарбыта. Аны булана бу Екатерина Назаровна бу гончарное искусство Якутов диэн эмиэ дьэ бэлэмнии сылдьар кини. Кинигэтэ эмиэ кинигэ буолан тахсыахтаах, онута тахсыаҕа диэн эрэннэрэбит. Материалы по верованиям диэн, погребальные обычаи якутов диэн, элементы буддизма в религии якутов, вооружение древних якутов – магия у якутов, шаманство, народная ветеринария диэн бар. Даже ну, чинчиилээх. Народная медицина диэн улахан чинчиилээх. Уонна это народные приметы погоды диэн. Ити, ити быстырыгар өссө бытахай кыра чинчиилэрэ эмиэ ити бу бааллар. Ону холобураттан биһиги ити ити үлэлэргэ барытыгар ити Бүлүүтээҕи экспедиция уонна хоту оройуоннарга сылдьыбыт экспедициялар үксэ киирэн сылдьаллар. Ол иһин буоллана интэн ыланнар ити оройуоннар, улуустар эмиэ бэйэлэрин историческай кинигэлэригэр киллэттээбиттэр эбит. Улуустарын кинигэлэригэр туһаммыттар эбит. Ону холобура бу институттан кэлэннэр ылаллар эбит. Институттан кэлэннэр эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэннэр бэйэлэригэр үөрэтэллэригэр ылаллар эбит. Кинилэр Холобура, арай Андрей Андреевич Савин кинилэр улуустары сылдьыбатаҕа буоллар. Кинилэр холобура бэйэлэрин үрдэ үчүгэй нэһилиэстибэлэрин наһаа үчүгэй туохтарын сүтэрэн кэбиһиэхтэрин сөп эбит. Хаалбатах буолуо Ону биһи билигин өйдүөхтээхпит диэн этэбит. Ону холобура бу Хэмэн Тумат бу кинигэтин өссө кини бу Андрей Андреевич Савин сүүс сааһыгар бэлэмнээбит эбит. Ону тахаччыгын хуох буола сатаан таһарбакка сылдьыбытын бу биһиги биир дойдулаахпытыгар көмөлөһөммүт таһаарбыппыт. Уонна Болтоҥо туһунан этиэхпин баҕарабын. Болтоҥо нэһилиэгин дьаһалтата общественноһа эмиэ бу Андрей Андреевич Савин хайысхатынан наһаа үчүгэй дьэ быйыл ыһыах тэрийиэхтээхтэр этэ эмиэ былаан бөҕө тэриллибитэ. Ол гынан баран бу пандемия буолан эмиэ хитэ үлэлэммэтэ. Ол гынан баран бу туохха бу 25 күнүгэр научно-практическая конференция буолуохтаах улууска. Улахан дьоҥҥо, оҕолорго Ол ону дьэ кинилэр иилээн-хаҕалаан эмиэ онно дьэ күүскэ үлэлэһэ сылдьаллар диэн бүгүн бэлиэтиэххэ наада. Онно холобура дьэ атын улуустар бу үөрэх управлениетыгар быһаччы тахсаҥҥыт, бу Юрий Семенович Толстуховка музей да өттүгэр тахсаҥҥыт, биһиги библиотекабытыгар Вера Аполлоновна Платонова киин библиотекабытыгар тахсаҥҥыт бу конференция кыттыаххытын сөп. Ыҥырыы оҥоробун холобура. Ону таһынан бу туох ахсынньыга эмиэ тон түмүктүүр диэбит курдук төгүрүк остуол оҥоруохпут. Оннотон төгүрүк остуолга арый киэҥник бу Zoom площадканан барыаҕа диэн былаанныыбыт. Онон республика музейдарын, краеведтарын түмэммит эмиэ дьэ Андрей Андреевич Савин туһунан, кини үлэлэрин туһунан, кини үлэлэрин суолтатын туһунан кэпсэтиэхтээхпит. Онно биллиэҕэ дьэ төһө элбэх кинигэ суруллубута, Быйыл балачча элбэх информацияны, балачча элбэх материалы эти туохтарга улуустар иһин ылаталаатылар. Онон дьэ кинигэ баар бэлэмнэн тахсыахтара, баар араас бэйэлэрин хаһыаттары да таһаарыахтарын сөп, үлэлэригэр да туһаныахтарын сөп. Онон Андрей Андреевич Савин бу юбилейтан юбилейга эрэ биһи ханаабаккабыт, уопсайынан саханы Хака майати бэлиэтээн аһарбытын курдук биһи билин дьэ хахалыы хаҥара олоробут, хахалар культуралаахпыт, ити аспыт туһунан наһаа үчүгдүк бэлиэтээтибит, билигин бу фольклорбут, олоҥхобут, сиэрбит-туоммут, итэҕэлбит барыта бутун Андрей Андреевич Савины кытта хибэстэх. Онон холобура киниэхэ махтаныахтаахпыт бастатан туран. Уонна кини үлэтин биһиги ол юбилейтэн юбилейгэ эрэ буолбакка, Постоянно үөрэтэммит хаҥа учуонайдар такыахтаахтар. Телегер тахсыахтаахпыт, уонна саҥа учуонайдар такыахтаахтар дьэ күндү доҕоттор үрдээх интириэһинэй кэпсээннэри уонна чахчы даҕаны бу инники көлүөнэҕэ анаммыт олох хайдах этэй, хайдах бу Андрей Андреевич Савин хайдах олохтоох этэй, хайдах кини үлэлээбитэй уонна хайдах курдук кини кырдьык биһиэхэ бу баай нэһилиэстибэни хаалларан бары хайысханан биһиги омук быһыытынан уратыбыт туһунан, биһиги хайдах сайдыахтаахпыт туһунан мин санаабар олох кини биһиэхэ ыйан биэрбит биһиги хайдах олоруохтаахпытын. Уонна биллэн турар кини биһигини хайаан даҕаны сайдыахтара диэн эрэммит буолуохтаах. Онон дьэ күндү доҕоттор, биһиги Андрей Андреевич Саввин аатын үрдүктүк тутан уонна кини бу үлэлээбит үлэлэрин өссө сайыннаран, биһиги омук быһыытынан өссө үрдүк үктэлгэ таххан сайдарбыт туһугар бары сүрдээх ситиһиилээхтик уонна этэргэ дылы кини үлэлэригэр олоҕуран үлэлиэхин хамсыаҕын диэн эһигини ыҥырабын күндү доҕоттор ыалдьыттарбытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна күндү доҕоттор кэлэр кэрэ кэпсээҥҥэ көрсүөххэ диэри.